بسم الله الرحمن الرحيم. Жиб-жиб районалъул, жиб-жиб бакӀалъул нилъеда лъала нилъер умумул рукӀи, жиги-жуги исламалъул тарихалда нилъ жиндасан чӀухӀулел. Нилъее къварагӀун буго нилъ доздалъун чӀухӀулел киниги, дол нилъедалъун чӀухӀулеллъунги рукӀизе. Мисалалъе бусани, дилин бусанани аскӀоб бугеб Данухъги, Данухъа гьитӀин гьев лъаларев чи гьечӀо, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги. Гьединго Дилималдаса Султанбег имамасда цеве кӀанцӀун жив чӀварав, имамасда тӀаде гьужум гьабулаго, гьев лъаларевги чи ватиларо. Гумбет районалъе чӀухӀилъунайила АхӀулгохӀ. Гьединанго Аргъваниб русу цо къуялда жаниб чанго чи шагьидлъарав, гьединго Инхо русу, хӀакъикъаталда инходерица имам Гъази МухӀаммадги имам Шамилги Хунзахъ ккараб рагъулъ ханзабазде тӀаде жал индал чӀвалаго хвасар гьез гьарунин буго. ГӀашилтӀа русу бусанани, нилъеда бихьула къиса ГӀашилтӀаса Нур МухӀаммад абун чи вукӀарав АхӀулгохӀалда. Дов чӀвазеги чӀван, досул чӀужуялъ ретӀула досул ретӀел. Ай, лъабго-ункъо лъимер гӀисинал жинда аскӀорги рукӀун ругеб хӀалалъ. Гьумерги жинца хисизабун, ай, хӀурул цӀезабун лъаларедухъан, жий рагъул майданалде ячӀидал имамас абула, гьанив тӀаде вачӀарав чи вугевищин абун. АскӀор рукӀараз абула, Нур МухӀаммадил лъади йигила гъойин абун, бихьиназул ретӀелги ретӀун жий йикӀарай. КӀиго къуялдасан жий лъукъизеги лъукъун, гъолъул къечалъул кутак бихьидал, ГӀашилтӀаса АхӀмад ула лъеда хадув, гъовги нахъвуссуларо. Цинги гъолъ гъол лъималазда абула, жий хвананийила дир лъимал, жиндир гьаб масхӀу-мачуялда жаниб бугила дагьа-макъал нужее гъурщалин абун. Цинги рухӀ бахъулъ гъойиге заманаялъ гъолъул гӀисинал лъимал рукӀанила, хӀацӀуги хъатинибе гьабун, рухӀ бусулей эбелалъул жодоца кӀветӀ биччизабулел. ХӀакъикъаталда Дагъистаналда тарих кутакалдасан яхӀалъул рахъалъги, ничалъул рахъалъги, намусалъул рахъалъги цебе тӀураб буго. Нилъеда лъазе ккола гьел, гьелде щвечӀеблъи, жакъа гӀадин нилъеца гӀумру тӀамун, Аллагьасукьа хӀинкъичӀого, гӀадамазукьа нечечӀого, жиндирго гурони ургъел гьечӀого, инсан щвезе кканани, дуниялалдаги ахираталдаги Аллагь разияб даражаялде, рес гьечӀо жинца жиндир шагьаватал лаззатал нахъеги гьарун, Аллагьасе гӀоло жинца кӀвухъе ният бацӀцӀад гьабичӀого. Гьедин гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола нилъер гӀолохъабиги нилъеда батӀаял рихьулеллъи, гьединанго руччабазул хьвадиги батӀаяб бихьулеблъи, лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвавухъе, цере мун гӀадал ясал васакьа нечулан, ратӀлил гӀинш бихьаниги бухьараб гӀетӀ балагьанин абун. ХӀакъикъаталда цебе гьединаб нич букӀана бихьинчиясул гьурмаде балагьизе, херай йигониги чӀужугӀадамалда кӀвезе йикӀулароан. ГӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: «أما الخيام فإنها كخيامهم», ай цо юкьулелъул хӀакъалъулъ жинца абулеб бугеб, чадирал нила дой жиндир юкьулей жаниге чадиразда релълъараб бугила, «وأرى نساء الحي غير نسائها», амма жинда бихьулеб бугила, дол жинда рихьарал руччаби гьечӀеблъи гъол чадирахъин абун. Нилъее къварагӀун буго жакъасеб къуялъ нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда жаниб яхӀ-нич-намус лъезе ва нилъеда тӀаде рачӀулел балагьазда данде чӀвезе нилъеда кӀвезе магӀнавияб иммунитет нилъер цӀикӀкӀун, гьел щал балагьал абуни интернеталъул балагь, гьел щал балагьал абуни батӀа-батӀиял пикрабазул балагь, гьеб щиб балагь абунани наркомания, таблеткаби ва цо-цогидаб, хӀакъикъаталда нилъ ккула кинабниги рахъалъ сверун ккураллъун балагьаз, нилъедаги лъалеб гьечӀеб нилъ улеб бакӀ. Нилъ ккула дуниялалъул рукъур гьалбал, гьубулас жив гьубуллъухъ вугев чиясул рукъ тезе кколеб киниги, цо къуялъ нилъееги рес гьечӀеб нилъеца гьаб течӀого. Гьелъ нилъеца тулеб маха нилъ рукӀине, цересел нилъер умумуз гӀадин лъакӀги нахъе тулеллъун ва Аллагь разилъиги тӀалаб гьабун, нилъ гьаб дуниялалдаса улеллъун. Гьеб бу нижее гьанисан абизе букӀараб.